Assalamu alaikum. Körüp üyrenip kanalımın tıraktı körermenderi. Bugün jaŋa obyektke keldim. Instrumenttärdi bärligin alıp jaŋa üydü bastaytyn bolamız. Körüp ne istäw kerek, ne kılıw kerek. Алдын бир кисилер истеген экен. Бетермей кеткен экен. Соны бетерге кире жатырбыз. Балалар менен бригадамыз менен. Каналга жазылып, колокольчик басып, подписаться этип коюңуздар. Алдагы убакта ремонттун калай чыккан жайында өткөзүп болмош үчүн тиркелип коюңуздар. Көрүп отурасыздар. Аны ашып кирдик. Кухнясы экен. Потолоктордун баарлыгы истелинген. Котельный. Төбөлөрүн шүкүргүлөп, краскилеп, галтелдерин жапыштыруу керек экен. Плюстарын коюп деген сыяктуу. Мына жагынын стеналары бүтпөгөн кухнясынын. Так. Зал болу керек, зал. Залдарында потолоктор не докончен, бетпеген. Молдингтер бурчтарын бар кесек экен. Бурчтарын турлау керек. Ары эске жарамайын деп туруу примерно. Бурчтарын келтирүү керек. Ол бир. Ванналар кафелер болуп койгон экен. Так, комнаталар. Комнаталардын барлыгында төбөс бүткөн краскилеп койгон экен. Бурчтарын мен туура эмес, мына бурчтарын да келтиргендей болупту, бирок көзгө эс кылып турган. Стеналарына жабыштырган бул эмнени? Стеналар келди, азырдан жарамай турбу муну? Шпаклёпканы астына сетке тартып жабыштырган экен. Ондай дұрыс емес, негізі ол болмайды. Осындай случай болады. Мен бәрін алып тастау керек мен. Штукатурка болғаннан кейін штукатурканы астына мындай жабыстыру үшін астына жақсылап клейін беру керек. Сосын барып жабыстыру керек. Мынаның бәрін стеналарын енді краскілеп қойған екен. Бәрін алу керек болды қайтадан. Өмір жарамайды деген сөз, ол көтеріледі ол. Ертең су сорған кезде ол қайтадан көтеріледі деген сөз. Мынақтар алып жатырмын. Қаншама жұмыс сұрасып отыр, қаншама шығын ақша. Әйтпесе әпе жүптер істеген екен. Краскілеп бірақ бұрыштарын шығармапты. Бұрыштарын бәрін алдағы уақытта лазерге шығарып, басқа да ремонттарын жасайтын боламыз. Okay.
Осы объектіні енді толығымен істеп бітіріп видеоға түсіріп отыратын боламын. Қалай істеледі, қандай итальянский рас, қалай істеледі, соның бәрін көрсететін боламын. Арнаға тіркеліп колокольчик басып қойыңыздар, подписка тіркеліп басып қойыңыздар. Ол линктердің бәрін алып тастайтын болдық. Астенасының барлығы, стеналардың барлығы осындай жабыстырып тастаған екен. Мен тартсам жұмылып отырмын. Краска, беті краска, астын сетке тартқан, серпенг сетке тартқан, сосын шпаклевать еткен. Соңында осындай жағдай болып жатыр. Кеттік, жұмысымызды бастайын деді.